Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Lovest. Bugün günlerden Soso. Bugün arkadaşlar uyandım. Bir bakayım ne göreyim. Swiss Beatbox'ta Soso Master of Spatial Sounds videosu yayınlanmış. Sounds. Fark ettiniz mi? Sounds. Dedim ki çok merak ediyorum. Soso'yu kesinlikle izlemem lazım. Ama izleyemem. Çünkü neden? Tepki videosu çekmem gerekiyor. Ama bundan önce yayınlanması gereken bir tane tepki videom vardı. Onu yayınlamamıştım. Onu yayınlamam gerekiyordu ama onu yayınlamadım. Bunu çektim. Onu bundan sonra yayınlayacağım. Onu siz anladınız. Ben anlatamasam da. Ayrıca Soso'ya uygun bir tişört giydim. Gördüğünüz gibi astronot var üstümde. Bugün Soso ile iletişime geçebileceğime eminim. Şimdi sizlerle birlikte videoya geçiyoruz. Let's go. Bakalım neler yapmış. My name is Soso from Japan. This is my story. Hello? Hello? My name is Soso from Japan. Üç kere tekrarladım. Shout out to Swiss Beatbox. Aynı ben. Bu video girişini 8 kere tekrarladım. Hadi bakayım. Bir dakika şimdi. Bir duralım. Burada oynama var. Kesinlikle ses efektinin olduğunu düşünüyorum. Ses efektinin olmama gibi bir lüksünü düşünmek istemiyorum. Kesinlikle efekt olduğunu düşünüyorum. Artık bilmiyorum. Swiss Beatbox'a kalmış. Bu doğal. Ve gayet iyi. Suyu çıkardı aradan ama. Suyu çıkarmasaydı süper olacak. Yeah. Let me break. Güzel. Bir art tekniği. Bir art yapıyordu bunu. Boğazını kasarak çıkartıyorsun. İlk başta tam çıkmamıştı burundan base. O neydi lan? Of. Çok güzel. Thank you. Helal olsun Soso. Helal olsun. Buradan Soso'muzu tebrik ediyoruz. Soso çok tatlı çocuk ya. Bak hareketler o. Şu hareketler o. Çok tatlı ya. Thank you. Biz teşekkür ederiz kardeşim. Ne demek Yeah, thank big you shout out ya. to Ward. Harika adamsın, harikasın. Baştaki sesi bir daha dinlemek istiyorum. Kesinlikle bir efekt olduğunu düşünüyorum. Sizce efekt var mı yok mu arkadaşlar sadece bu kısımda? Yukarıdan ankete katılabilirsiniz. Ben Soso'yu beğendim. Kendisi bir loop station sanatçısı ama beatbox'ta da oldukça unique, yani kendine has bir tarzı olduğunu düşünüyorum. Gayet iyi bence. Orijinal video linkini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayalım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Son 1000 kişi. 4 videodur son 1000 kişiyiz. Ne yapıyorsunuz? Abonelikten mi çıkıyorsunuz? Anlamadım ki. Şu 1000 kişiyi bir tamamlayalım, 200 bin olalım lütfen arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, beatbox'la kalın, seviliyorsunuz. Bye bye.